Tera umuganda wawe ubicishije mu mpano yawe. Mama Espoir. Sabwe. Diaspora ndundi Ego. irakoze ikintu gikomeye cyane. None Hey. hari bishasha? Bishasha gusa. Barira. Neza na neza. Ego. Ku nshuro ya mbere diaspora ndundi Ego. yarateguye ihiganwa ry'agakura Oya. ku Barundi bose bavyipfuza, ryitiriwe Inkingi z'imbona kazoza, Ego. ku civugo kivuga kiti: "Twubake Uburundi bw'ejo mu guhindura ingendo n'inyifato, Ego. twishimikije ubumwe, ubumenyi n'impano." None iryo higanwa ritunganijwe gute? Yo, Diaspora ndundi Ego. isaba Abarundi bose bafise impano ko bozigaragaza Neza mu cane. kwerekana neza uko tuzoshikira yambona kazoza y'igihugu cifashe Ego. muri 2040 n'igihugu giteye imbere Ego. muri 2060. None ko imana ari nyinshi, bizoca bigenda gute? Yo, ubwa mbere, Ego. abahinga mu gucapa bazocapa. Ubwa kabiri, Ego. bivuga amazina, Aho. ivyese n'ivyivugo. Ubwa gatatu, Ego. mu ndirimbo no mu ntambo. Ego. Ubwa kane, mu gutwenza abantu. Ubwa gatanu, Ego. bigaca mu dukino. None tuziyandikisha gute? Yo, mu kwiyandikisha, Ego. muzorungika ubutumwa busanzwe Busanzwe. canke bwo kuri WhatsApp kuri telefoni 77 115 115. Aho. Kandi iyandikwa ryaratanguye, Oya. rikazorangira ku itariki 20 za kuno kwezi kwa gatandatu. Simo Sa. bakaba bazotanga ubushimwe? Ntegerezwa kuzogatahana. Yo, ushima bazobutanga, abantu 15 bazorusha abandi ku ntara ku ntara bazogabangana amafaranga imiliyoni 30 z'amarundi. Umbarira. Nayo finale yo ku rwego rw'igihugu y'abazoserukira intara Ego. ni ku itariki 27 ukwezi kw'indwi uno mwaka, aho uwa mbere azoronka agashimwe gashimishije. Hazoba ari no mu gitaramo c'agakura ciswe Diaspora Homecoming 2025, kizoba kirimwo Abarundi sinzi baje kwitaba indwi yahariwe Abarundi baba mu mahanga, izotangura kuva ku itariki 29 gushika ku 31 z'ukwezi kw'indwi. Bikaba ari ibijyanye na yambona kazoza. Aho. Ntegerezwa kuba uwa mbere ku rwego rw'igihugu. Kubera? Kuko ndayitahura. Bwa bundi uriyemera. Cyane rwose. Barundi muba mu Burundi no mu mahanga, sidukane niyo nka muri iryo higanwa, mwiyandikishe, mugaragaze uko twoshikira yambona kazoza biciye mu mpano zanyu. Iyandikishe mu kurungika message kuri 77 115 115. Tube inkingi z'imbona kazoza kumwe na Diaspora Burundi idasinzira, yunze ubumwe y'ibikorwa.